Mit Helikopter geht's weiter. Jeder Mission, das zweite kommt noch. Do geht et drum. Abgang kontrollieren. Ja gut, mal kieken. Der letzte is en Ort. Wo bist du? Wo is die do? Im Land der Raketenwürmer. Pass auf. Bist du do hinten? Ja gut, die bewegt bloß, oder? Wo auf die Guschen? Freunde der Nacht. Granatenlaser. Hat die Schnauze voll, schon, oder? Moment mal, kommt der. Der letzte hier. Oder nit? Hätt ich grad die Gesundheit gekriegt. Oh, super. Na gut, gehn mer weg do. Mit mir rum. Wo is dein Freund? Pass auf, sie lauern schon. Hey, das, der wär's drin. Und dann kommen wir zum nächsten Warp. Der wo is? Pass auf, kommen bin ich von da hinten. Ja gut, mehr gibt er nix. Oh Scheiße, wo geht jetzt hin? Das is ein großes Areal. Gibt's einen Bossfight? Wer auf den Weg nugelt. Also ich sag dir, da passiert was. Wenn du einfach Munition kriegst, dann stinkt es. In den meisten Fällen. Warum is es blau schön? Geht der wieder runter? Nee, oder? Also da is blau. Und da rum? Da hier nix. Da geh ich da noch rauf. Hi friends, bin ich gut drauf. Ja, drauf. Wurm direkt geflogen, oder? Hätt ich gesagt. Oh, der, was hat denn der jetzt? Der drannt so weiter. Pass auf, ich brauch keine Munition, oder was? Welche Bedeutung hat das drum da? Oh, Bruder, Schädelweh. Den pulverisiert. Den ramm ich ab. Das is mal mein Kontrollpunkt, hab ich, oder? Möcht net da. Hat er was Neues? Pass auf, wo möchtst du hin? Oh, super. Grad die ultra Gesundheit. Wie hast du die gekriegt? Grad, dass ich meine Munition verballert hab. Hey, Bruder. Bist du sauer? Hier nicht sauer. Hier ein bissel Loot. Ja, mach das Messer weg. Ein Messer bringt doch nix mehr. Nur Waffengewalt. Ja, da hinten geht's weiter. Aber die Schulter. Weiter, versucht er. Die Schweinerei, oder was? Muss doch flott sein. War der Rambo-Raptor. Den hat's zerlegt. Und man dreht mich um. So, Tecpile packen ma ein. Den nehmen ma mit. Und dann krieg ich, was soll das sein? Die Key. Jawohl. Also, Bummi, hops. Bedeutet, es gibt keinen Schlüssel mehr zu finden. Ein Glück für mich. Pass auf, mein Drogentrip. Rüstung, ich glaab, die mir lieber. Wenn ich owwikumm. Besser, meine Schlüssel san komplett. Dann fehlt mer grad im Level 8 des letzte Teil vom Chronozeptor. Hier doch. Hat der Raketen? Ja, ja. Juckengrundig. Ja, bitte du. Komm doch. Alter, was is des für e Flinte? Nimm die her. Aber do drüben. Die meint, die springen nicht, oder? Kann ich mir nicht vorstellen. Okay, auf die Schnauze gefallen. Ja, Mann. Was zu Vierer. Jawohl. Pass auf! Der Kontrollpunkt. Mit de Stirn. Mit das wagen, do mitzuspringen? Die Raketen, krieg ich die? Bin mir überzeugt. Haut die nicht hin. Ja gut, drauf geschissen. Die Knarre hab ich. Also ich sag da, Bossfight. Wenn du jede Menge Knarren kriegst, dann stinkt es. Wie schaut's aus? Kann ich noch speichern? Aber ganz recht. Alter, abgetreten. Der ist auch in Rente. Ich muss grad da Munition suchen. Geht der mich schon. Und? Ja, bumm, in Reinfall. Geh lieber da um. Oha, hört ihr das? Da wird aber gefährlich. Bei dem macht Bumm. Der macht das auch Bumm. Ball. Hol wi win, jene Güte. Ja, de Grund, Digga. Alter, wer schleicht sich? En Aussteiger. Do schießt de Mund. Die Schweine. Alter, meine Patrone. Un de Platte. Aber wo mir eine Spende? Ich hab ein klares Wasser, schön. Irgendwie fliegt so aufs Hirn, gell? Pass auf, de Kasperl ausgenockt. Super, jede Menge Raketen. Un ich kann gar net so weit rum. Moment, der wartet Raketen. Mit dem Beamten. Rocket Baby. Braucht noch net. Moment, ich will wieder auf. Pass auf. Oh, do hammer hinten den Ausgang. Jawohl. Pass auf, Mona. Mein Speicherpunkt, wo war denn der? Speicherpunkt, bitte kommen. Wie schaut aus, is der fort? Hey, do is er. Bei der hat gespeichert. Un dann, do geht jetzt gleich in den Level 8.